Hello guys, norok jotono lamsok phigo haini hai ani kwtal vlog o. Khe norok le bahai tongbai kha khai joto kaham kwrwng no tongbai na, khe ang kaham no. Khe ang tabuk no thani tongo. Alung no nai phainai, alung oro berai phainai hinkhe ba. Khe pesi bo toi phainai mani, pesi khe toi phai maliya. Chwng si tin jona kai tong hinkhe ba. Khe pesi khe olo bono turui phoro teisa nahai sinai, aphuru toi phai sinai ta pesi. Khe mono rok bo hai phainai kisa khoros rok khainai. Khe omono je ani video no kwtal khe nai tongkhe subscribe khai rwdi tei like, comment, share khaina ta pokdi. Khe omono nai tongdi video no paithak jora skip khaiyawi. No sokphai Ale pe. Khujo sasu phukjak. O khujo phukjak te. Pa. Omo tamba bokhrogo. I tama bo rubber snam ba. Nalaya. Le. Khang kuarma kuarma lai ta. Isi wari wari khe. Ei. Ei. Sini bo si. Boi buma. Ei, ei, ei. Nai sinai tabo. Ni kadal. Mono bazar sokpai ha ta khe khoros khaigra. Khe no sokpai ha bazar o khoros khaima khe phunukmaliya. Chips thainwi, hwnkhe dhania, tomato, aluk, hwnkhe mangso, broiler kisa twi hwnmani. Khe tabuk tini khoros tong, omo swkno khoros khe ta. Khwna se hani hai ma khai phinai khe ba khwna sonibar. Khe mai mui sungra tabuk. Mui boksai rogra ha. Hwnkhe omo boksa twtwino ayang tei waisa banda kobi bai aluk sungnai. Kwlai yang bo tiyar khaina bai ha je mui phiyogwi koloi naigrana. Bwtwi kwrwi ho, boni sayung bwtwi no khawi. Bwtwi kang. Thung kisa kisa tomato kisa, alu kisa khe rwjak kisa, tomato kaham khe songwi. Banda kopi bai alu bo boksai rw ha. Khe omo rok mobai gra thung, olo norok bai mobai malainai. Khe chips chalainai lei. Hwnkhe chwng tabukno horni mai chaphiha, video rok khe to khaimaliya. Ani mobile charge kwrwi hwn charge roi tongo haini bagwi. Khe omono teisa norok bai khwna phaio malainai, norok jotono hor kaham. Hello guys, good morning norok jotono. Chwng tabuk Mon Bazar thang tongo, alung bai kwnwi khe. Phaio video khaini hwnmani no video khaiyani time maya hwnkhe ba nokni rok samung khaite, nokni samung rok khaite khaite. Khe omono rubber twijak. Khoros rok khainai hwnkhe tei twma twma najak siyako. Tei himwi thang tong chwng khe tabuk. Oro dogano thangwi gari ma kanai hwnkhe ba. Hwnkhe omono norok bai dogan sogwi malainai. Chwng Mon Bazar twma twma na najak siyako ta. Omono nai tongdi video no paithak jora. Lengjak telengmani, rubber ma twimani bai. Bo khe dogano sokphai ha, gari kwbangma. Chwng khe oro kanai, oro khe tipka. Rubber rwgwla. O, yang tei borok phai tong. Borok phai khe tipka nai chini bo. Oh, lengla. Mono phaima loge loge moso pai nagra sini. Boroi rok burung burung pai. Komala burung burung pai. Tabuk khe oro alu paigana, oro mang daily pai alu. Kaya mono bazar kwchang thangra. Cake paini phi, cake alo. Cake san muchung na phubo. Hai sakno kutung ma sati twi phelai jai hai hai khe singlai ma tong. Aswk cake nan phaimala cake manliya pai piha. Ice cream. Cake twlang ya hwnmani no. Cake naising twlangnai kuli. Chanai naising twlangnai. Oro no bising sok khairok ma suknai. Silai baila ko. Tubusi naising twlangnai kono. Ma tongnai tei 20-30 minute hai. Chini amo do khoros khai bijak tai khe a paijak. A rok hai sok pai bini aka. Dadi je wngmani naising talang sinai chan muchungmani ba. Naising pore nai mo cake no. Charta no. Thang sini tang. No sok pai hanai di tma tma khoros ta kila. Komla. Along bata sut pai rwmani bono sut berai ang thangkhe. Aro sapan phatok. Phulkopi, alok, thok, tei piyaj ari song aswk no. Hinkhe omo cake chai gorani cake. Cake ni halat ba bahai rok wngkha sidi huro nani khe ba. Ei, ani busi ba. Ai bono sai 120 taka roi ma pailak male. Sai nagra hinkhe lengma lengsa phaimani. Chwngbo bazar thangma bono kurlai. Tei khosa nung nang ha hingke tak chalai. Thoga, thoga. Kongrai maja tong baba. Oro khai tei alka manung thangkhe ba. Tabok ang mai mirok songrano khe a sernai hinkhe oro sotwi so bwlwini hinkhe yang karai bo le yang khe karai boksajak thok bo tong tongha hinkhe ordek khe to seso songwi chanai bazar khaiya mani songwi chanai khe. Le tak khe muisi song tongha. Ang ta video khaini pogwi tong do, hai dora si mai mi ma song hamle sal bo thanai ha, hinkhe along maya phaijaknai hi. Hinkhe ba dai tei tei ma song khe ba video rok khaini pogwi laha, naidi ani mui pura thok ya thok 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 songwi tong sigo. Doi na roi rw ha hinkhe tabok kari sinai. Tabok khe chwng twi rok tukubai ha hinkhe tak mai chanai, tabok time khe 3:41 kawi tongo khe mai chagrana. Khe mai chasinai mai kha swnam phulkopi bai alok songjak phaini, omo bo phaini no khe omo swnam khe mai chai begra mai chabai malaini. Tabok khe berai tonggrana. Oro yong sorong nor thanai. Holy cross. Thangrana khe. Sok phai thangra hambong no. Aiya ma. Are pe. Bolis po bibi si bibi. Me. Wagi nayam sa bi. Oh, oh. Oh, oh. Tongthok ha na koi. Phaisdi po bibi bai. Belai jeba bise. Mie. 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 Milo. Milo. Tei achuk tongphini se. Ta achuk ri papa. Oh, ba. Kha. Bye bye. Mai chana. Mumu bai mai chari ya bo chuno le. Mumu bai mai chari ya ni khatung saha. Ni, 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 mai chana. Ni, ni. Bye. Bye, mai chanai. Ang sani ma chanai. Bibi no chari ya. Lo phaidi sadi bibi no. Sadi. Mai chanai. Thani nung chari. Actually thani, ne, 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 tai se ma thani. Ne, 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 tai se ma. Ne, ne, ne. Bye, ti mum na ke. Abo khe chwng no thanglai sinai. Hinkhe amno ani tini ni video khe ta amswk nuk sinai. Hinkhe norok je ani video no kwtal khe nai tongkhe subscribe khai rwdi, tei like, comment, share khai rwdi. Hinkhe amno norok bai teisa next vlog o malai phi sinai. Hinkhe amno norok jotono hambai. Bye bye.